Эпир аслӑ ӑрури ҫынсен ҫыхӑнӑвӗ пирки нумай калаҫатпӑр. Анчах кулленхи ӗҫре ҫакӑн пирки час-часах манатпӑр. Етӗрнери сӗт тирпейлекен пӗрлешӳре вара ун пек шутламаҫҫӗ. Хӑйсем патне хӑнана агропромышленноҫ комплексӗн ветеранӗсене чӗнчӗҫ. Ҫак ҫынсем пӗр-пӗринпе час-часах тӗл пулмаҫҫӗ. Ял хуҫалӑхӗнче ҫур ӗмӗре яхӑн ӗҫленӗ ветерансем вара халӗ тивӗҫлӗ канура. Ӗҫсӗр ларсан кун иртмест теҫҫӗ ватӑсем. Шухӑшпа вӗсем кашни кунах ӗҫе ҫӳреҫҫӗ, тӗрлӗ йышӑнусем туса пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Республикӑри пысӑк сӗт-ҫу предприятине чӗнни вӗсемшӗн пысӑк чыс та уяв. Ветерансем тулли кӑмӑлпа сӗт-ҫу завочӗн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашрӗҫ. Ҫӗнӗ йышши технологи ҫинчен каласа паракан специалиста тимлӗ итлерӗҫ. 40-50 ҫул каялла хӑйсем мӗнле условисенче ӗҫленине аса илчӗҫ. Пирӗн вӑхӑтри танлаштарсан, конечно, кунта питӗ пысӑк ылмашу. Ну, мӗнле калас-ха ӗнтӗ, лайӑх енчен кунта питӗ вӑйлӑ тунӑ, питӗ кунта тап-таса, тип-типӗ, прямо кӑмӑллӑ пӑхса тӑрса чун савӑнса тӑрать. Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗ пысӑк утӑмсем туни савӑнтарать. Кунта ҫӗнӗ йышши оборудованипе усӑ курса аталанаҫҫӗ. Продукцие паха та экологи тӗлӗшӗнчен таса савӑтпа тирпейлесе кӑлараҫҫӗ. Ну, питӗ те лайӑх та тутлӑ тата пахалӑхӗ те питӗ пысӑк пулмалла. Ҫавӑнпа та пӗр тахҫанах кун пек ӗҫсе курман. Кунта мӗнле калас сказать, кунта чи таса та экологический продукт тесе калаҫҫӗ ӗнтӗ кӑна. Питӗ тутлӑ. Эп хам специалист, ял хуҫалӑхӗнче ӗҫленӗ специалист. Мана ыйтаҫҫӗ, хӑшти сӗт лайӑх ҫав мӗнсем тесе, кефир, сӗт, унта творог ӑҫта лайӑх тесе. Эп всегда ҫак ядрин молокоран илме хам вӗсене сӗнӳ паратӑп. Сӗт-ҫу тирпейлесе кӑларас ӗҫре тупӑшу ҫирӗп. Кӑшт ҫеҫ тытӑнса тӑрсанах туянакан урӑххи патне каять. Етӗрнери сӗт-ҫу завочӗн продукцийӗ тутипе те, пахалӑхӗпе те уйрӑлса тӑрать теҫҫӗ ветерансем. Ҫакӑн пек пысӑк предприяти вара республика ят-сумне ҫӗклени вӗсене савӑнтарать.